Иахьа инаркны ача ахә шьҭыҵит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Иацырҵеит 3 мааҭк ааигәа 21 мааҭ ҳәа иаухәаз ача, шьҭарнахыс иаԥсоуп 24 мааҭ. Уи азы ақәҵара рыдыркылеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара. Ачашыла актәи асорт иалху ача 23 мааҭ иаԥсахеит, ачашыла аҩбатәи асорт иалху ача 22 мааҭ. Ача ахә иацлеит уи злырхуа ачашылеи ахәшеи ачырчыги рыхәқәа ахьышьҭыҵыз инамаданы. Иҳаракнгьы ҳаракцәаӡам, агәҭаныҳәа иҟоуп. Избанда ажәлар рџьабаа дара ирацәоуп. Изго ыҟоуп, иаазго ыҟоуп, изкәаҳауа ыҟоуп, иззуа ыҟоуп, урҭ зегь мааҭк-мааҭк рмоур рызларфуа. Урыстәыла иацлазар ахә ара иацуҵароуп, уаҳа иабантәиаагом, ҳара иааҳрыхӡом ача, уаҳа ҽакала изыҟалаӡом. Шәара шәазыхиоума 24 мааҭ ҳәа аахәарача? Икраҳамфар ауама? Ааигәа Аԥсны ачаӡәҩцәа ргильдиеи Аԥсны аекономика аминистрра ахь ашәҟәы нарышьҭит аиҳабыра ача ахә ацҵара азин рырҭарц азы. Уи злырхуа амархәҭқәа еиҳараӡакгьы Урыстәыла ачашыла ахә ахьышьҭыҵыз инамаданы. Ари азҵаара аекономика аминистрраҿы иахәаԥшит иазнеит хшыҩзышьҭрала. Анаҩс ари апроект аминистрцәа реилазаарахь ишьҭын. Араҟа уи аилатәарақәа руак аҟны ача ахә 3 мааҭк ацҵаразы аӡбамҭа рыдыркылеит. Аекономика аминистр имҩаԥнагоз анализ хықәкыс иаман иахьа иҟоу ахәқәа рырҳаракраан ауаажәлар рымч-рылшара азгәаҭара. Насгьы ҳара ҳус аҿы, ишыжәдыруа еиԥш, аекономика азҵаарақәа анҭыҳҵалакгьы, ачаӡырҭатә напхгақәагьы, урҭгьы ахарџьқәак рзаанхаратә убас иҟаҵатәын, избанзар иахьа аус ахә иацлаанӡа рус аҿы рҭагылазаашьа акыр иуадаҩын, избанзар дара иаларҵоз аԥарақәа ачаӡыра азыҳәан нас ирзыргьежьӡомызт, избанда иҟаз ахә акыр имаҷын азыҳәан. Ҳтәылаҿы ԥшьышықәса раԥхьа иаԥҵаз ачаӡәҩцәа ргильдиа еиднакылоит 15-ҩык хаҭалатәи аусҭгылаҩцәа Аԥсны ахыҵақәа рҟынтәи. Урҭ ражәақәа рыла, аҳәынҭқарра ача ахә ашьҭыхра мап ацәыркызҭгьы, рбизнес аҟынтәи ироулац ахашәала маҷхон. Уи дара рус акырӡа иаруадаҩуан. Сейчас у нас что мы потратили, то мы и получили. Но вы понимаете, что в коммерции этого не бывает. Мы должны получить какой-то плюс в обязательном порядке. Цена на хлеб должна быть выше. Мы запрашивали 26-27 рублей. Правительство пошло навстречу и нам, и заботилось о населении. Нашли золотую середину, подняли цену на хлеб до 24 рублей. Ача ахә ашьҭыҵра ахҟьеит иара убас иҳаҩсыз аарыхратә шықәсазы Урыстәыла аҽаҩра амаҷхара. Убри аҟнытә иацҳамҵар ада ԥсыхәа ҟамлеит рҳәоит Драндатәи ачаӡырҭа аусҭгылаҩцәа. Ачашыла Урыстәылатә Федерациантә иаҳгоит, ишҳарҳәо усоуп, иҵегьы иацлоит ҳәа. Иахьа нас зегьы-зегьы иаҳцәыуадаҩуп, аха ишԥаҟаҳҵари? Ишԥаҟаҳҵари, иаҳцәыцәгьоуп, зегьы-зегьы еилаҳкаауеит, ажәларгьы еилаҳкаауеит, аха абас иҟалеит. Абри иахҟьеит, значит, абензин, асолиарки рыхә иацлеит. Ача иахьа ҳара машьынала иныҟәаҳгоит, алашара аныҟам дизель электростанциа аҿаҳкуеит, уагьы асолиарка абылуеит. Убри зегьы-зегьы еидукылар, убри иахҟьеит ача ахә ахьацлаз. Кьылак ачашыла иаԥсан 20 мааҭ. Иахьа кьылак ачашыла иаԥсоуп 25, 26 мааҭ. Ишԥаҳаԥсыхәо, ишԥаҟаҳҵари? Ҳаргьы иаҳҭахӡам ахә ацҵара, ҳәарас иаҭахузеи? Ҳаргьы убри ача ҳфоит. Ҳәарас иаҭахузеи, ари ажәлар ирнымԥшыр ҟалаӡом. Зегьы-зегьы ихьанҭаны ирыдыркылоит, аха ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳреспубликаҿы аҵыхәтәаны ача ахә шьҭыхын ԥшьышықәса раԥхьа. Усҟан Аԥсны аиҳабыра аӡбамҭа рыдыркылеит 19 мааҭ иаԥсаз ача 21 мааҭ ҳәа аҭиразы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алиас Қәарсаиа, Степан Мартиросиан, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.